Presidente di Parlamento el a break e reunion pa un rato, el a bisa cuarto pa nuebe bek lo reanuda e reunion y nos lo keda kinan en espera di e contestanan di nos Prome Minister. Mi tin cu bisa si nos como sindicato APRI y POC a tuma un decision cu mai nos ke nuebe ora y media nos ta spera toch tur nos trahador of tur nos miembresia y trahadornan di refineria Isla na POC caminda nos lo bay sigui duna informacion basa riba e resultadonan cu nos haña awe nochi den e reunion aki. I ki boso ta spera pa sali awe for e reunion aki? Bon, manera nos a bin ta papia, nos tòg ta kere ku e ayuda sosial òf e ayuda humanitario pa Venezuela ta oke, pero simplemente tòg nos ke pa Kòrsou keda e zona di pas i nos ta spera ke no bai den e direkshon ei kaminda nos lo por ta meimei di e gigantenan den un guera ku nos por primira. Nos por komprendé kaba ku awe Venezuela a kuminsá na sera su fronteranan, nos a mester verifiká esei ke ta verídiko, pero nos a haña hopi informashon sintá den sala di parlamento ku Venezuela a kuminsá sera frontera, pa kual esei ya kaba ta un indikashon fuerte pa nos. Pues nos ta spera tòg ku den e kaso aki si sano huisio prevalesé i tambe den e kaso aki gobièrnu di Kòrsou tambe rekapasitá, rekonsiderá nan posishon pa evitá ku lo peor lo por pasa. Kiko ta e puntonan di peliger na e momento aki pa e plan? Manera nan ke si'e. Kiko sigun bos nan ta e puntonan di peliger? E punto di peliger ta manera nos a bin ta bisa, e parti di kuminda militar lo ta ta envolví i den e kaso aki nos por komprendé e maneho di Venezuela ke ta bai ta den man di presidente Maduro di kual e militar ta na su fabor tambe. I Maduro a bisa ku e no ta deseá pa tin e ayuda aki di parti di Merka di kual el a bisa si esei sosodé tòg e ora ei e lo kontestá. Pues nos a mira ku nos ke loke usa Kòrsou komo hub. I si e si den e kaso aki e e ayuda ei mester sali di parti di nos bai Venezuela i Maduro mester kontestá, nos tambe ta den e problema ei. Anto esei nos kier a trata na evitá todo por todo. Men si tin militar envolví bosnan no ta asept'é? Nos no ta asept'é, no. Ken mester envolví e ora ei? Nos manera nos a bin ta mira Rode Kruis ta un dje ban bisa instansianan ku semper a yuda pa ku esei, anto esei no mester bai den e direkshon ei. Awor Rode Kruis ya kaba bisa ku nan lo no mete nan mes pasobra e ta politikamente korumpí manera Rode Kruis a bisa i tambe United Nation. Kiko ora ei? Esei mi ta kere loke ku bo a kaba di bisa a wòrdu menshoná tambe den sala di parlamento awe. Kaminda Rode Kruis mes ku ta instanshanan ku pa bisa ku sa hasi e trabou aki mundialmente a bin ta ninga esaki. E ora ei mi ta kere ta p'esei nos ta bisa mi ta kere ku den e kaso aki nos Prome Minister òf e gobièrnu di Kòrsou rekonsiderá nan posishon pasobra si Rode Kruis mes ninga esei anto ki falta nos ku nos mester para e namnan pa nos aseptá esei. Pues bo ta mira klaramente awor ku e intenshon di e yudansa aki por ta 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 kompañá ku mas kos ku Tin of e instancianan ta tene miedu di e parti ei. Pero no ta kere necesariamente ku Kòrsou mester ta e pa hasi e yudansa aki? Nos no ta kere necesariamente ku Kòrsou mester ta e kaso aki pasobra nos ta kere si Merka lo ke hasi of duna un yudansa na Venezuela nan por hasi direct. Ya pues fe ora ku nan husga of buska Kòrsou pa usa lo tin algu otro den nos konsepto. Pero ta p'esei nos ta pidi den e kaso aki pa wak e koki hopi bon djaseka. Semper Kòrsou a yuda, nos no ta ninga di yuda. Mi ta kere niun hende na Kòrsou ki lo ta kontra pa ayuda humanitario, pero simplemente nos ta keda kere si ku e mester bai den forma korekto i liberá nos di kualke guera ku por presentá. Iselia, Ta duidelijk ku ta Hulanda ta imponé e medida aki, pasobra nos a firma e leinan di konsenso ei ku defensa i sierto otro kos mas ta keda bou di Hulanda. Kon boso ta bai kibra kos ei awor aki? Wak, nos no ta papia di kibra nada, simplemente nos ta papia si pa mantené nos pais komo un pais den zona di pas. Nos por yuda, ta p'esei nos ta keda bisa nos no ta ninga di yuda, pero nos tòg mester mantené nos pais den zona di pas, pasobra si bin un guera kinanan, nos no por bai kontra di esei, ke mende ta bira pisá pa nos. Si Hulanda imponé ku e militarnan ta keda, kon boso ta bai para e kos ei? Nos tin e pais aki, ta p'esei nos ta hasi un yamada na e pueblo di Kòrsou, ya, pasobra mi ta kere huntu nos por logra muchu mas. Ke mende bo ke pa pueblo lanta pa para e desishon di Hulanda ei? Si e sigui den e direkshon ei, nos ta hasi un yamada na e pueblo di Kòrsou pa refutá esaki i mustra ku nos no ke pa e tipo di konan aki sosodé ku e pais aki. Bo ta kere ta e ora ei e ta bai eskalá ora pueblo bin para? Pasobra mi no sa kon pueblo ta bai para. Pueblo ta bai para na hato òf na haf komo komo human shield pa evitá ku e truck ta pasa òf whatever ta pasa. Nan ta trapa nos. Mi ta kere den e kaso aki e forsa di e pais aki ta e pueblo di Kòrsou. Si nos sinta laga e kon aki tuma lugá, anto ora ei ta nos mes falta. Pero bo no ta kontra mi ta, pero mi ke pa nos keda realístiko si no, pasobra tin hende ku ta wak bosnan ku ta morto spantá. Pa vigilá ku ta nos parlamentarionan mes no ta hasiendo e trabou, nos ta hasiendo pa nan. Anto nos ta parti di e komunidat. Trahadó di di un pais ta e pueblo, ta un parti di e pueblo ta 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 nos ta representá e pueblo. Pero nos dor ku nos ta un organisashon ku tin e ekspertisionan mirando ku por laga kada hende bin riba nan mes, anto nos ta fungi e ora ei pa akapará henter e pueblo bou di kuminsando bou di nos trahadónan. Despues esnan ku no ta traha ta join nos. Pero ta responsabilidat pa gobièrnu ku su parlamento ku tin ku vigilá i hasi tur loke tin ku hasi. Nos ta yudando nan e hasiendo e trabou. T'esei ta nos trabou ora aki. Ku eigenlijk ta den tur pais na mundu, si bo tuma nota, ta sindikalismo ta esun ku ta mas organisá, sorry ku ta bisa e zona asina, mas organisá ku ta yuda e pueblo ante e loke nan ku gobièrnu kisas no tin ku tin ku hasi no ta hasiendo. Pasobra nos tur aki a vota un partido. Anto tin bia ta esei ta influencianan. Den experiencianan cu nos tin, hopi bia bo ta haña bo acercamento di un of dos partido, su militancianan ta acerca bo pa trece palabranan na bo boca pa bo wordo influencia, kibrando kisas esta lucha. Den e cuadro bo ta haña bo tin bia cu no ta tur, pero algun ta swak, cu no ta mira e parti nei, anto nos ta dividi. Pero ora tin cosnan cu ta recarda manera di lo sta pasando aki ta tur mester kita tur pechi pasobra mi tambe a vota. Anto bo por tende mi a vota un cu ta den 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 coalicion. Pero si mi tin cu bisa nan cos mi ta bisa nan. Sí. Anto tur dia di nobo mi ta bisa nan pasobra ora ta recarda e e e cos cu ta ta e masa y no grupito e con ey bo ta haya bo ta pasa den dje. Sí.